Аҕыйах хонугунан биһиги Улуу Кыайыы 80 сылын бэлиэтээри олоробут. Ол онно кыттыбыт дьоннорбутун, аҕаларбытын, эһээлэрбитин, убайдарбытын, таайдарбытын ахтан көлүөнэттэн көлүөнэҕэ кэпсээн, тилиннэрэн биэрэр үтүө үгэспит буолар. Билиҥҥинэн Элгээйи учаастага Тириэчэй Бордоҥ, уруккунан Тириэчэй Бордоҥ нэһилиэгин нэһилиэгэр Чохороон түбэтигэр Иҥэччэ диэн сиргэ кыстык балаҕаннаах, Абыыкаан үрэҕин угут Эмис күөлүн сыһыытын хоту өттүгэр сайылык балаҕаннаах Ноговицын Иннокентий Егорович уонна Чуукаар нэһилиэгиттэн төрүттээх Ноговицына Евдокия Лазаревна ыал буолан олорбуттар, бааллар эбит. Кини эһээбит олох төрүкү айылҕаттан булчут буолан нэһилиэгин дьонун аччык кэмҥэ аһатан абыраабыт дииллэр, оттон эбээбит буоллаҕына иистэнньэҥ буолан ыалга иистэнэн, оҕолорун таҥас оҕолорго таҥас-сап тигэн холкуоска да, сэрии да кэмигэр онно көмөлөһөн олорбуттар. Кинилэр түөрт уол уонна икки кыыс оҕолоохтор эбит. Биир кыыстара ыалдьан эрдэ өлбүт, уолаттар улаатан ликбезкэ үөрэнэн ааҕар-суруйар буолбуттар, улаатаннар Түбэ артыалга үлэлии сырыттахтарына, онтон кэнники Ворошилов холкуоска үлэлээбиттэр, ол сырыттахтарына Аҕа дойду сэриитэ саҕаламмыт. Түгэнинэн туһанан эттэххэ, билигин бу нэһилиэнньэбитигэр баар Ворошилов уулусса уулуссаҕа Тириэчэттэн көһөн киирбит ыаллар үксэ олохсуйаннар, ол иһин манна Ворошилов аата иҥэриллибит. Улахан уол Конан Ноговицын 1901 сыллаахха төрөөбүт, 1942 сылга сэриигэ ыҥырыллыбыт Тутууга сыстаҕас буолан Якутскайдааҕы аэродром тутуутугар үлэлээбит. Ол туһунан 1944 сылга сыллаахха сэриигэ ыҥырыллыбыт Ефремов Петр Ефремович ахтыытыгар суруллубут. Самолет үрүмэнньүр гарааһы тутар этибит, онно Тириэчэй Бордоҥтон Конан Ноговицын диэн киһилиин бииргэ сылдьан мас суорар этибит. Сылдьар Онно үлэлиир кэммитигэр американскай самолет түһэн ааһар этэ, онон таҥаспыт-саппыт барыта американскай этэ. Ол онтон 1945 сылга дойдубутугар эргиллэн кэлбиппит диэн ахтыбыта баар. Куодан улахан уус киһи эбит, кини Ордук тутууга сыстаҕас буолан маһы олох көбүс бэрэбинэни көбүс көнөтүк ып-ыраас гына суорар эбит уонна бэйэтэ да олох ыраас туттуулаах киһи этэ. Мин өйдүүбүн ону. Уоттаах сэриигэ сылдьыбатах буолан улахан ахтыылар суруллубатахтар. Ол үс сыл тухары ханна тугу үлэлээн сылдьыбыта чуолкайдамматах. Куонаан кэргэнинээн Анналыын үс оҕолоохтор, улахан кыыс Марфа Куонаановна туһунан бары билэбит, орто кыыс Ирина бухгалтер идэлээх хоту олорбута, кыра соҕотох уоллара Прокоппай Борокуоппай бу манна олохсуйан Элгээйи сопхуос Элгээйитээҕи отделениетыгар рабочайынан үлэлээбитэ. Иккис уол биһиги аҕабыт Алексей Ноговицын 1907 сыллаахха төрөөбүтэ. 43 сыл бэс ыйыгар Ньурба военкоматынан сэриигэ ыҥырыллыбыт Забайкальскай фронт 386 запасной стрелковай полкатыгар стрелогунан сылдьыбыт, үөрэммит буолуо. 44 сылга сэтинньи ыйга бу сулууспалаабыт онно. 43 сыл атырдьах ыйын 12 күнүгэр присяга ылыммыт. Оттон 44 сылтан сэтинньи ыйтан 36 мотострелковай полкаҕа стрелогынан сылдьыбыт, 45 сыл кыһыныгар дойдутугар төннөн кэлбит. Уоттаах сэриигэ сылдьыбатах, үксүн муоста оҥорор этибит диэн кэпсиирэ. Кэлэн баран холкуоска, сопхуоска суотчутунан, тутууга Үлэлээбитэ, холобур, Тириэтэй Бордоҥҥо баар муосталары, онно элбэх муоста баар, олору убайа Куонанныын салайан дьон элбэх буолан туппуттара, бу хойукка дылы турбуттара. Сопхуоска үлэлииригэр субай сүөһү көрөөччү, күһүҥҥү өттүгэр кадровай булчут, сайынын оттоон Уонна өрүскэ бөрүгөсчүтүнэн үлэлээн үлэлээбитэ. Онтон пенсияҕа тахсан баран дьиэ тэрилин оҥорор буолбута. Онно холобур олоппостору, устуоллары, отчут дьоҥҥо от мунньар кыраабыллары оҥортуур этэ. Эдэр эрдэҕинэ атаҕынан кытыгырас этэ, атаҕар кыанар уонна ол сылдьан ат тустан да ылар эбит, хам түмүһүөхтарга. Урут туох сана күүстээх Ньукулаев диэн киһини кытары биир ыһыахха тустан көрбүттэр, онно ол Ньукулаев киһитин ылан Көтөҕөн, өрө көтөҕөн баран бырахпытыгар биһиги аҕабыт тура түһэн баран сүүрэн хаалбыт. Ону ол киһи сөхпүт уонна бу киһиэхэ туох эрэ баар эбит диэн кэпсиир үһү. Ол аҕабыт ситэри ол иһитэрбэтэх олоҕун ол тустууга спорт маастара уола Андрей теннискэ сибилигин онус кылаас үөрэнээччитэ сиэн кыыс теннискэ кандидат мастера спорта буолла, спорт мастера кандидат уонна бу билигин буолаары турар Манчаары оонньуутугар кыттаары бэлэмнэнэ сылдьан эмиэ оххо охчут сиэн кыыс баар кинилэр ол эһэлэрэ ситэри кыттыбатаҕын ону ситэрэн биэрэллэр. Онтон төрдүс уол Герасим Ноговицын 1914 сыллаахха төрөөн төрөөбүтэ. 41 сыл атырдьах ыйыгар сэриигэ ыҥырыллыбыт. Бастаан Иркутскай куорат Удинскай оройуонугар биир ый кавалерияҕа сулууспалаабыт, онтон Ленинградскай фронт 145 дивизиятыгар сулууспалаабыт. Ол сылдьан сэриигэ барбыт, баран иһэн өссө киһи Москваҕа тохтоон ааспыттарыгар Кремли көрөн ааспыттар. Ленинград таһынааҕы бөһүөлэктэри, куораттары босхолоспут, ити сылдьан үс төгүл улаханнык араанньы буолан госпиталга сытан эмтэммит. Эмтэнэн баран салгыы сылдьыбыт. Икки мэтээллээх, 44 сылга дойдутугар төннөн кэлбитэ. Кэлин холкуоска, тутууга, сопхуоска эмиэ сопхуос столяркатыгар пенсияҕа тахсыар дылы үлэлээбитэ. Кини үлэлээбитэ алтаһыттан инбэлиит буолбута. Ол инбэлиит буолан били сотору-сотору оҕуруу баран курортка сынньанан кэлэрэ. Бэйэтэ кэргэнэ суох этэ. Ол иһин убайын оҕотун, ол аата биһиги улахан эдьиийбитин иитэн киһи гынан улаатыннаран сиэн бөҕөтүн хараспыта, 1981 сыллаахха бу олохтон барбыта. Төрдүс уол биир бырааттара Илья Ноговицын 1910 сыллаахха төрөөбүтэ. 42 сыл бэс ыйыгар бэс ыйын 26 күнүгэр сэриигэ ыҥырыллыбыта. Баран иһэн Ворошилов барыан иннинэ Ворошилов аатынан холкуоска фермаҕа сэбиэдиссэйинэн, булчутунан үлэлээбитэ. Сэрии иннинэ 11 саалы бултаан государствоҕа туттарбытын туһунан кэпсээн баар. Ол ааҕар суруйар буолан хоһооннору ааҕарын сөбүлүүр эбит, өссө бэйэтэ эмиэ хоһоон суруйар эбит. Сэрии иннинэ Ноговицына Евдокия Тарасовна диэн эмэ ыт кэргэннэнэ сылдьыбыт да оҕоломмотохтор. Сэриигэ барыан иннинэ киирээри олорон барыан иннинэ Украина сириттэн сурук суруйбутун Марфа Кононовна эһээтигэр ааҕан иһитиннэрбит. Ол туһунан архивка Туойдаах алааска баар. Киһи 44 сылга муус устарга өлбүт. Ити курдук бырааттыы Ноговицыннар төһө кыахтара баарынан сэриилэһэн, үлэлээн сэрии кэмигэр бу биһиги олорор олохпутун аҕалбыттара көбөт олохпутун оҥостубуттара. Туох ким да умнуллубат, туох да умнуллубат. День Победы, как он был от нас далек, Как в костре потухшем таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, Этот день мы приближали, как могли. Этот день Победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках, Это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы!